Então nu sta li pa nu ben pasa sabi, sabura na cor, alegria na coração. África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo ao nosso canal África muitos anos atrás e também para mais um episódio de Txigan di CV. Hoje nu tene li novamente conosco um elemento, né, di grupo Pilon. Pa kenha ki ta assiste nos humilde canal, sabe ma dja ten stadu ta passa pa li e nu sta li pa segunda ronda, sima ta fladu. Nton, un boa tarde, Tony, modi ki stadu pa la go? Boa tarde, modi ki nhos sta? Nos pa li nu sta dretu, nu sta tudu kanpion. Ta spera pa la tanbe sta tudu kanpion. Li tanbe sta kanpion. Isso que é importante. Ok, Tony. Então, se me acaba de falar, já bu tinha parceiro para ali há uns tempos atrás e antes de tudo não te recapitula, né? Por exemplo, começa a estar falando um bocadinho sobre Tony, um bocadinho sobre Grupo Pilão e também modo que Tony entra no Grupo Pilão. Bom, é sim, a mi entra na Grupo Pilon na 1988, já há muito tempo, é? Nha irmão que pôr na grupo, uma dessa também esteve um baterista e como me era curioso, integra na Pilon naquela época. E desde aquele tempo não está na luta sempre. Yeah, é isso mesmo. Mas o Grupo Pilão, cima eu falava anteriormente, ele foi criado na em Luxemburgo, né? Que vou te Sim, na Luxemburgo. Né? Sim, e normalmente lema é para músicas, né, de Cabo Verde, assim, né? Então, Sim, claro. Ok. Isso também, pessoas que creio é mais sobre Grupo Pilão, já está feito uma primeira entrevista onde que exclusivamente só para falar disso. Hoje não está ali mesmo, para onde não fica tão surpreso com aquele novo lançamento do Grupo Pilão, onde que CD chama Sicília. Então, epá, não tá começa. Para onde Sicília, aquele álbum lá, novo álbum, para onde Sicília? Álbum é não está ali. Sicília é um título de aquele álbum. Explicando então música Sicília, para onde onde que esse que tive teu aceitação. Normalmente o que tem mais aceitação, pessoas a pensam que ela que é principal. E me se calhar não esquece, tá? Então, Yeah, é explicando claro. sobre Sicília, ok, tá bom. Sicília, bom, em cima, não costuma falar, nós, a música está nasce, né? Horas que está nasce, está nasce quase tudo completo, ou seja, botar bem aquela inspiração e aquele nome, yeah, é bem, enquadra naquela inspiração. Nunca sabia falar para modo que pôr o nome Sicília, né? Mas vou pôr também, pronto, falar no modo que eu sabe xinte, para modo que se não sabe, o Grupo Pilão tive uns tempos parados, mas que eu sabe xinte depois de tornar bem ativo, assim, qual que é o sentimento? Bom, é assim, nós no, para público em geral não estive teu tempo parado, mas nós na realidade nunca não para. Como de, embora que tem um certo tempo que nunca aparece na público, mas nós não continuamos a trabalhar. Por isso que, bom, não pode falar, nós não continuamos a compor, a escreve, a ensaia, só que, você sabe, tá tem um momentos que é que há momentos, né? Tem que aceitar uma questão na atualidade, né? E como nós é músicos, nunca tá para de ser músico mesmo que nunca está atua, nunca está grava, mas não está continua sempre músico. Então, não tive oportunidade na 2000 e, não pode falar na 2015. E nu torna volta. Pamodi nu tive convite pa nu ba toca na festival da Cabo Verde. A partir de lá, nu sente ma ainda público ta incentiva pa nós, né? Ok. Então, nu fala, ok, se o público está responde, nós não tem que manifesta, né? E um grupo ou um músico ou manifesta, tem que grava, por isso. Ok. E, epá, vou tocar num assunto que é a atualidade, quer saber? Normalmente aquele novo álbum ali está. Epá, nós fazer com aquele sentimento de responde a contexto atual ou nós tenta manter aquele que nós é? Olha, para falar a verdade, né? Já tem uns 5, 6 anos que não está a atuar, principalmente para público internacional, né? Ok. Que para cabo-verdianos, exceto a que não há Cabo Verde. E naquela situação não está sentindo reação do público. E não olhamos o que nós não está dando a palco, é aquele que esse público está, cria. Então, por isso que aquele álbum ali foi pensado nisso. Nunca bem falhar, não olhamos se não está adapta na estilo que está a fazer o gosto, ou isto ou aquilo. Pilão tem esse ritmo, não tem a nossa personalidade, e bom, nunca está mudando com o tempo, né? A única coisa é assim, não tá, tenta ser o mais profissional possível, fazer trabalho com consciência, bem feito, isso que está importante. Mas nosso sentimento de música, maneira que não está hoje a música, é aquele que sai na álbum que não traz. Ok. Epá, pessoal, só para ter noção, mesmo maltas de nova geração, Mora Mickey 2000, epá, esse ali foi um grupo mesmo tão icônico na nossa de mundo de música, esse teve mesmo grandes, grandes sucessos, assim, Lena, Pilon, e também Tradição, Mundo de Evolução, e entre outros, que foi muito bem aceito pela sociedade cabo-verdiana e não só. No entanto, pronto, esse está contínuo nessa caminhada, se me acaba de falar, Pilon tem si personalidade, que se me Pilon mantém-se postura, e normalmente eles acabam então para trazendo um novo trabalho. Só que aquele trabalho também é curioso, para no mundo que no Sata vive, gosta mais de YouTube, mas mesmo na entrevista passada, vou falar no vinil. Para modo que eles bem com vinil, para o vinil já hoje já que é muito utilizado, para modo isso. No meu com vinil é assim, nós nunca queríamos fazer um álbum que fica perdido na, digamos, é a maneira de falar, né? Perdido na YouTube, na meios de milhares de música, né? Não tinha que, não falou o quê? Não tá fazendo álbum, mas ele tem que ficar marcado. E quando não faz, não fala, nós mesmos nunca está e bem lançando na plataforma como a de, ou seja, nunca tem aquele peso, que expõe, não tem outra estratégia, né? Que de, acha um editor que é capaz de editar, não pode de, horas que você tem um editor, já respeito é outro, consideração é outro, é um outro patamar, né? Vinil é que a nós que faz, e nós não assina contrato com aquele casa editor, e esse que encarrega de fazer vinil, de lança música na plataforma. Nu sta kontenti ku isso, né? Pamodi di nós pa nós, nu ka ta konsigiba txiga aquel feito lá, né? Pamodi na meios di cabo-verdianos, atualmente ka ten ninhun editora, bom, excepto talvez João da Silva, ka ten plataforma ou editora ki ta pega num trabalho pa fla N ta investi pa N faze vinil pa N distribui, pamodi bo horas ki un editora faze un vinil é pamodi ten un estratégia, né? Certo. Modi nos vinil gosi N pode fla ya, sta na mundo inteiro, inclusive na China, Japão, Rússia, Brasil. E que lá só na yeah, bu tem que ter uma editora para levar aquele espaço lá. Ok. Editoras de anos têm uma forma de trabalho e de pensa diferente, que assim, né? Sim, claro. Normalmente eles já eles sabem porque que já têm investido nisso, para investimento é investimento, que assim, né? Está a que é a melhor forma para esse tempo, por exemplo, um retorno financeiro ou mais visibilidade para nós. Normalmente, falando disso, não está no tanto, mas embora que nós um grupo cabo-verdiano, né? E António está a ser mais aceito no mundo estrangeiro, né? Do que dentro do próprio Cabo Verde. É isso que eu quis falar, né? Sim, é isso. Pamodi eles está de outra coisa, né? Que o que cabo-verdianos está a fazer atual, né? Bom, para nós é um privilégio, né? De chegar àquele patamar, né? É certo que tem um artista que está crescendo naquele rumo, né? Ou tem um editor para seguir, para levar o lugar que em si você tá consegue, você só que tá consegue, né? Então, por isso. Sim. Tony, eu vou esse novo álbum, né? Nós tive tudo elementos que participam, ou nós reformulamos, nós tive seu tempo parado. Sim, atualmente a Pilon está na sexta versão, né? Vamos de 40 anos, é que 40 dias, né? Um grupo, por exemplo, um artista individual é individual, o tapanho, ele é só, então continua sempre ele só, mas um grupo, é cima que é um casamento de 5, 6 pessoas, né? Se vou adaptar isso na numa vida privada, tem que o casamento que tudo aquele tempo lá, cada, né? Horas que vou 5, 6, tempo tá muda, vontade tá muda, né? Pode ser uns que tá, e tudo elementos que tá está naquela mesma fase, né? Então é por isso. É por isso que, yeah, se vamos falar, não está na sexta versão. Aliás, que não começa, não está na sexta versão. O único que mantém é meu irmão, né? Nós não mantém grupo firme. E não chega hoje, quem pode falar, não está reconhecido na nível internacional, não consigo editor. Então, é isso. Pois é, pois é. Às vezes, assim, vou falar, às vezes nem sempre nunca te tinha aquela mentalidade que não tinha no passado e vida tá muda. Por exemplo, a minha gente está ali, não tem as colegas também, mas amanhã pode ser que pode estar ali mais, naquele vida ali, por exemplo, né? Assim como meus colegas. A mentalidade tá muda o que não está em grupo. Se eu vou só, sozinho, vou também sozinho, Agora, si bu é kazadu, sima bu fla, vez kualker dia bu pode sipara, bu ta percebe? Nada é ka pa senpri. Yeah. E é pratikamenti isu. Agora, sima bu fla nton, álbum, né? Mi ki staba em erro, acho também me outra pessoa Ara está a mostrou. me Cecília, né? Pamodi tive bom aceitação. Álbum é kel-li é Não Nu sta li. Então, É Nu falando sta de li. Nu sta li, ó, Yeah. qual que foi a inspiração de criar Nu sta li? É dizer, Nu sta li. Nu sta li ta fla tudo, né? Depois de 40 anos, bah, nu faze um caminhada com altos e baixos, né? Mas é um caminhada que não pode ter orgulho, pamodi músicas que não fazia 30 anos atrás ainda ainda está ouvido, tem txeu fãs que gosta, não fazem novo trabalho, e foi aceito também. Embora na noutro espaço, pamodi si, horas que se um espaço você chama porta está, mas fica, se eu conseguir uma outra saída é sempre bom. E nós não conseguimos uma outra saída. E depois, bom, aquelas músicas que não fazem para álbum, em primeiro não envia aquelas editoras maquete, né? Sim, sim. Pes, como a dessa que produz um qualquer, né? Certo. Não mandas maquete, tem música que eles rejeitam, outros que eles aceitam. Que eles aceitam no trabalho para não posso direitinho. A única coisa que nunca aceita, que nunca aceita, não, é pra, nós, a nível de música, nós que produzimos, vamos de, não crê, guarda nossa maneira de tocar, nossa maneira de fazer música. E nunca queria dar a ninguém aquele poder de mudar o que não está sentindo na nossa música. Ok. Então, isso no negócio é o coisa, ok. Tudo marketing é que com nós, vocês fazem vinil, CD, plataforma, entrevista e tudo isso, mas música quer com nós, como de, não tem que se crer ele 10 anos para não ouvir aquelas músicas para não falar, ah, nós que fazia. É um orgulho também aquilo que era. Sim, sim. Então já nos Talita representa um volta, né? Um volta de depois de mais ou menos uns tempos parar. Mas, epá, para mal não está falando, e para não ser o que nós é hoje, é derivado a sucessos de passado, assim, né? Então, epá, eu gostava assim, mesmo que eu falava naquele outro vídeo, de falando pelo menos de que duas músicas que é bem aceita, assim, né? Na, não sei, de mundo de música, que é Lena com o Pilão, né? Aquela música lá, eu sinto aquela música lá que é nós, tudo que nós temos praticamente, né? Nós sentindo isso. Tem uma coisa, a nível de cabo-verdianos, e Helena com tradição, com Pilão. A nível internacional, esse que até entra. Ah, é? Yeah. E, Quero vamos ver esse que, quer dizer que a música que essa, Que está óbvio, esta gosta, né? Não, que ela que faz parte disso, essa Vibe. Que que esta gosta, né? Vamos ver, esse é uma coisa stranhu, né? Nu ten dos repertóriu. Nu ten repertóriu ki nu ta toka, óras ki nu ta toka pa kauverdianus i nu ten repertórius ki nu ta toka pa internasional. Ten múzikas ki mesmu nos nu foi surprezu, né? Pamodi ten múzikas ki nu faze na disku, na, por exemplo, na kel no nos sugundu disku, ki kauverdianus ka kurti, mas ki internasional é kes lá kes ki ta funsiona, né? E, por exemplo, nos lenda ou tradison, óras ki nu ta toka a nível internasional, nu ka ta toka-s, pamodi é ka kes lá ki es ta pidi. Ten otus múzikas ki kauverdianus ka kurti e ki nos nu ta toka pa internasional. É isso mesmo, é isso. Agora, então, pronto, e aquele outro novo álbum que já está no mercado, falando de atualidade, vou poder falar no Senhor Stiga, Senhor Stiga de cumpre, aliás, Senhor Stiga de alcança o objetivo com aquele novo álbum ali ou ainda nem por isso? É, sabe, horas que bu subi, mais bu subi escada, mais bu querer subir mais alto, né? Ah, é, pois é, pois é. Enquanto no está ativo, sempre não tá tenta fazer que, sabe, não tá pôr objetivo para além de querer. Por exemplo, que não atinge objetivo de fazer, de torna grava, torna entra estúdio. Que é uma coisa. Depois consegui um editor, é, também era um objetivo. E não tenho outros. Bom, que ela é uma motivação, né? Motivação de ter um objetivo para atingir, assim você tá, fica parado na para ok, já não consegui, que ela não tá para, não. Já não consegui, para não continuar, para não subir na mais vida. Sim, o objetivo não está traçar nível a nível, né? Então subir um escada, amanhã vou querer subir dois, tem que chegar onde que realmente vou querer, porque nem sempre no estudo não te chega onde que não quer, mas epá, com um bocadinho de esforço, dedicação e vontade, pouco a pouco, o grão tem te papo, é assim que não está falando, na nossa, e pronto. Nosso crioulo. Nosso crioulo, é assim que não está falando. E é isso, mas aquele então é um trabalho de atualidade, em cima do cabo de falar, e já que o objetivo é subir um escara, não significa, mas futuramente também não está previsto a haver um outros trabalhos, né? O próximo objetivo é conseguir um tour manager, sabe? Ok. Tour manager é aqueles que tá organiza turnê, sabe? Sim, eventos em vários países. Yeah. Que lá é nosso próximo objetivo, como de horas que não chegará, não tá pode falar, mas já não consigo, né? Como de que horas que chega um tour manager internacional, já vou poder realmente falar, mas vou é profissional. Como de na horas que chega naquele espaço, vou ter um planinho, ano cheio, né? Não, mas nós já nós é profissional. Uma coisa é tempo que muda, assim, né? Mas outra coisa é ter mérito de que nós é. Uma coisa tempo muda. Por exemplo, hoje um alguém pode ter mais fama de que aquele outro, mas amanhã aquele outro pode ter mais fama que aquele que está agora. Você entende? Então já é capaz de já aquele que tinha fama hoje, já que tem amanhã é que é profissional, você percebe? Então, normalmente, isto tem a ver com, com mudança. Normalmente, se não está falando de sempre, a geração troca e forma de vive troca, né? Música é retrato de que não está vive. Então, já pessoas, pessoas já, epá, que está curto tu vibe, digamos assim, mas ainda há muitos que tá aprecia também uma boa qualidade de música, tá assim, né? Então, isso já só o facto de quem é profissional te entende perfeitamente disso, acaba também sempre para atingir ouvido de que, que, que realmente tá aprecia músicas, tá assim, né? Assim, então, então é isso. E se você tem alguma mensagem para deixar para para fãs de Cabo Verde ou também para internacional, nunca sei se você entende crioulo. Mas não, se calhar entende, mas para fãs crioulo, para, embora não tá toca pouco para esse, mas não gosta. Não gosta, como ali, horas que não contra coisa, público cabo-verdiano tem um calor especial, né? Que tapou, toca cobriu. Yeah. E ainda queria também agradecer para aquela página ali. E é um grande trabalho que você faz, que nós está fazendo. Em seguidos entrevista que nós está fazendo. E é importante, né? De relembra nós artistas de passado que, que dá show e yeah, nós está fazendo um trabalho de mérito, né? Certo, certo. Isto é mais um parte também que epá, não, tenta, não está no mesmo contexto. É sempre, nem sempre não é tipo reconhecido, mano. Nunca tá busca aquela, mas nosso trabalho não se está fazendo. Se não está para alguém tá tá escolhe que que quer ouvir, que que quer consumir. Não, não está fazendo nosso trabalho, quem é que quer consumir? Olha, obrigado por estar ali. E é isso, pessoas. A minha está alerta. Então, convida-nos a bem assistir novo álbum de Grupo Pilon, que é Nostali, principalmente Cecília, uma música muito, muito bem feita. A música sabe, por isso que me até no início não pensa naquela que é álbum. Aliás, é que ela... Pois. Acho que o tem um bom análise, como de, é aquela música lá que a editora escolhe para trazer um single antes de álbum sair. Yeah. Pode ser que tenha alguma coisa especial com ele. Não, pois, não, eu tenho, não acredito, mas pessoas também estava a ouvir, estava a ouvir para ter aquela conclusão, né? Não acredito, pessoas também lá para ouvir para ver se não está errado, mas não acho que não está certo. Me, me analisa a música de uma forma, epá, melodias e letras, epá, a música tem que estar tocou, se que tocou, passa o aí. Para morrer hoje em dia muito te produz, vai possível. Então, se lá fica para morrer tem alguma coisa que tocou, quer Então, também. So, então, queria uma pequena conversa, segunda vez, com o ali, Tony, um baterista do Grupo Pilão, um dos grupos icônicos de Cabo Verde. Então, gostaria de agradecer mais um vez por estar ali conosco. Muito obrigado de fundo de coração. Ali é a casa também, quando quiser, quando quiser, quando quiser. Eu sou o fulano hoje, não creio isso, não creio aquilo. Livro está conosco, tranquilo. Vamos. Quem é que faz para a nossa cultura? Está ali, é bem-vindo. É isso mesmo. Muito, muito obrigado. Então, está a desejar aqui o sucesso e até a próxima, para nos estar junto. É isso mesmo. Vá, um abração, Tony. Nos junto. Um abração. Tchau, tchau. Tchau. África, muitos anos atrás.